Thathe lithuba enjikalanga ndibulise apha ekhaya, leadership, amfundisi yonke, elders, edikon, otata bonke nomama nolutsha nabantwana beSunday School, igama leNkosi. Bendibulisa ngegama leNkosi. Bulela abangcwele eNkosini ethe yandivulela umnyango ukuba ndizoba lapha emvuleni namhlanje. Abangandaziyo, abanye bandazi noko apha emfuleni, kodwa ndigqibele kudala uba lapha emfuleni, bayandazi abanye, abanye abandazi. Ndingutata uMadini from ke eKhayelitsha Assembly phantsi kukamfundisi Madolo. Tata Baba Madini from eKhayelitsha AOG. Ya, ndisindisiwe nam. I am also saved. Ndamkela uYesu ngelinye ilanga. I accepted Jesus one day Ya, uYesu wandinceda kakhulu. and Jesus has helped me so much. Wandibambela intliziyo He kept my heart ngeentsuku zobutsha bam. in my days as a young person. Sekumnandi ke ukuhamba noYesu. It is still good to walk with Jesus Uba impilo yam usayigcine kakuhle. because he has kept my life in order. Ya, sendihambe umganyana. I have traveled a bit, Kodwa ke ukusindiswa kunye, ndiyafana nomntu osindiswa izolo. but salvation is the same. I'm like a person who saved yesterday. Wafika into eyandihlaba intliziyo. Something came that struck my heart. Yandehlukanisa nezinto endizithanda. It separated me from the things I loved. Kulela bangcwele, nangaphandle ke kokuchitha ixesha, Without taking any time, besixoxisene ke nomfundisi uba ndizawuqala ngomso apha. I had agreed with our pastor that I will only start tomorrow. Organizer yamadoda eregion. I am the regional organizer of the men's. Sizovuselelana namadoda. We specifically came to revive men Kuba nam ndiyindoda because I'm also a man, esindisiweyo. a born again saved man. Sizawubona ngomso ke xa sithetha namadoda. We will only start tomorrow, you But will see. today sithetha nomntu wonke. Kodwa ke namhlanje we came to address everyone. Sithetha sisemthandazweni. We are speaking in prayer. Lisuku lomthandazo. There's a day of prayer today, UMvulo. a Monday. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Indoda etshatileyo. I am a married man. Andingofata. Andinguye ubaba. Ndinenkosikazi. I have a wife. Abantwana abathathu. I have three kids. Nabazukulwana ababini. I have two grandchildren. Ndinesizukulwana esinye. I have one great grandchild. Ya. Yonke le nto ndiyenza apha enkonzweni. All this thing is happening while I'm in this house. I grew up in the church. Iintsuku zobutsha bam. In my early days as a youth, Utshata kwam nditshatela apha I enkonzweni. married here in the church. 1978. Unyaka I'm sorry, ngu-1978. 1977. Nge-12 zikaMatshi. 12th of March. Ya, inkosi yasinceda ke. The Lord helped us. Sakhonza uThixo ngendlela We emangalisayo. served God mightily. Ya, noba ke inkosi yamthabatha umama wabantwana bam. Even though my wife is late, 15. the year 2015, Ya. Kodwa ke ndiphinde ndatshata okwesibini ngo-2019. but I remarried again in 2019. Sihleli kamandi endlini. The Lord has kept us peacefully in the Ndiyindoda house. esindisiweyo. I am a saved man, Indoda ehleli kakuhle nomama. a man who's living rightly with a wife. Andifuni ungena kakhulu mama othandekayo. Ndifuna ungena nje apha emthandazweni. Namhlanje sisemthandazweni. I do not want to dwell much on the men's, but today I will focus on prayer. Izinto zethu zangasebuhlanti Our matters from the kraal, sizawuthela ngomso. we will talk about them tomorrow. Ya, kuba xa sihlathela ngootata abangolwesithathu, That when we address the sithetha men, ngezinto zasebuhlanti. we are speaking of the matters of the kraal. Phaya emthandazweni, In prayer, emthandazweni in prayer, kukho laa ndawo siyithandaza ngayo ngecawe. There is that portion we use to pray on Sundays. Sithandazela ilizwe lonke. When we pray for the entire nation, Sithandazela ookumkani. when we pray for Nabo kings bonke abasekunqwabeni. and all those who are in authority, Ukuze sihlale ngokonwaba that we will live peaceably nokuzola. and in order. Igama lenkosi malibongwe. The Lord be glorified. Thanda laa mgca ugqibela. I love that last line there Apho kuthiwa ndinga where it says, "I wish angathandaza amadoda that men would pray kuzo zonke iindawo in all places, ephakamisa izandla lifting up their hands, ezingcwele holy hands, engenangqumbo without wrath engathandabuzo and without doubt." Emthandazweni In prayer, xa singootata as men, singoomama as mothers, sithandaza when we pray, izandla we lift up our hands. Izandla ezingcwele Our hands must be holy, singenangqumbo without any wrath, without any doubt. Igama lenkosi ke malibongwe. The Lord be glorified. Amen. Amen. Phaya eKhayelitsha In Khayelitsha, siphuma ngo-8. We finish our service at 8. Ke andizunibamba ndike utata Madini uye wasiqhuba ebusuku. I also will not keep you that you will complain and say we went home late. Ndizawucela nje phaa ngomso. I will just ask that tomorrow Basemadodeni bazawundinika. That the church will be handed over to me on Nje time bandinike. Sizobeka izinto zamadoda. So that we can put the matters Indoda related ihlala to kanjani men emzini wayo on how a man lives in his house, how does he live with the wife nabantwana bayo. And the children. Igama lenkosi malibongwe. The Lord be glorified. Ndicela ke ngesibone izwi lenkosi. We are going to turn our Bibles, Incwadi yamaHebhere chapter 8 the book of Hebrews, chapter number 8. Siqale phaa kuverse 1. We will start from ivesi yokuqala. Uzawundifundela umfundi wasekhaya. MaHebhere chapter 8. Safunda izwi lenkosi. MaHebhere, Hebrews chapter 8, verse 1. Nguwo ke lo umongo wentetho yam. Sinongako ke ukuba mkhulu umbingeleli ohleli ewongeni kunye nengangalala yezulu. Ungena kweyona ingcwele indawo, intente eyakhiwe nguThixo ingengabo abantu. Wonke umbingeleli omkhulu umiselwe ukunikela izipho namadini. Nalo wethu umbingeleli umelwe kukuba nento ayinikelayo. Ukuba ubelapha emhlabeni, ubengayi kuba ngumbingeleli konke. Kaloku apha bakho ababingeleli abanikela izipho ngokumiselwa ngumthetho kaMoses. Phofu bona into abayenzayo ingumfuziselo. Mami mama, uthandaza. Bawolungileyo Thixo wethu namandla onke. Elizwi lakho Thixo wethu namandla selifundiwe selityhiliwe lafundwa lisikeleleke Nkosi egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha umkhonzi wakho semile phinde ukumnceda eentweni zonke ngenxa kaYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Enkosi mama, siyabulela. Ndinala mazwi uThixo wabeka entliziyweni namhlanje. I have these words the Lord has placed in my heart today. Apha kuthethwa ngento eyintloko. Yeah, it speaks of something that is a head, Into eyintloko. Something that is the main point. Into eyintloko kwezi zinto ezithethwayo yile. Among everything I've spoken, but this is the main gist of the thing. Thina bantu ke bakwantu sithetha xa sithetha sithethwa sifuna ufumana intloko. We as the Bantu people, whenever we speak, we want the main point. Asifuni ukuthetha phakathi naphakathi. We don't want these other things. We want the main things. Intloko. The main thing. Intloko. The main point. Intloko yezi zinto zithethwa yile. The main point of everything that was said is this one. Sinombingeleli We have a high priest omkhulu who is high, ehleli ngasekunene seated at the right hand kukaThixo. Of the Father. Asihambi sodwa. We are not alone. Sihamba nombingeleli. We have a high priest. Sihamba nentloko We have the head. enguKristu. His name is Christ. UKristu lo yena And Christ him, eyintloko him being the head yebandla. of the church. UYesu Jesus uyintloko is the head yebandla. of the church. Indoda The man yintloko is a head nomfazi wayo. to his wife. Igama lenkosi The malibongwe. Lord be glorified. Sinombingeleli. We have a priest. Noba uhamba phi, Wherever you go, uhamba nombingeleli. you are traveling with a priest. Lo mbingeleli usigcinile. You have a priest who walks, Sihlale apha kuye. and the priest sits in us. Noba uSathane efuna uba ubheze izinto zakhe. Even when the enemy wants to show us things, we have a high priest. Sikhava. Usikhuselwe. Usingqingile. He has surrounded us. Usingqingile. He has surrounded us. Undibona nje. As you look at me Ndile ndoda. as a man, Ndinqingiwe. I am surrounded. Ndinqingiwe. I'm surrounded. Umbingeleli I am surrounded by a priest, a high priest osezulwini. who is in heaven. Igama lenkosi. The Lord be glorified. Laa nto bendinga amadoda angathandaza. That place that says, oh, that man will pray in all places. Njengoba sithandaza nje, As we pray today, thandazela uba siphakamise izandla we pray that we lift up our holy hands singenangqumbo, without wrath singenantandabuzo, or without any doubt, singenangqumbo. without any wrath. UYesu ke indoda uyayenza ibe indoda yomzi wayo, Jesus is able to make a man to be a man of his house, of his home, ibe indoda yebandla. to be a man of the church. Le ndoda ihamba nje, As the man ihamba travels, nenkahlangano, he's moving with the great one. ihamba nenkahlangano, Amen. ihamba nombingeleli, He travels with the priest. ihamba nombingeleli. He travels with the priest. Asihambi necawe. We are not walking around with the church. We are not moving with the hands of God. But we move with the priest. He dwells in the heart. He helps the man that we do not see and keeps the woman from sinning. Agcina intombi. And keeps the ladies from sinning. Agcina umfana. He keeps the young man from all sins. That's the high priest. Oh, my Jesus. Yesu Kristu ke lo. That is Jesus. Yesu Kristu ke lo. That's Jesus. Owafika wasibambela inhliziyo The zethu. one who kept our hearts when we were sinners. Wena emhlabeni. We were sinners in the world. Wasilungisa. But Jesus came. He prepared us, Sangabantwana bakhe. cleaned us to be his children. My Jesus. Amen. Singabantwana bakhe. We are his children today. Singabantwana bakhe. We are his children. Usizele He has birthed us ngezwi lakhe. through his word. Yesu ke lo. That is Jesus. Igama lenkosi malibongwe. The Lord be glorified. Umbingeleli A priest nguye lo is the one owaqandayo. who went through the heavens Wayekuhlala and ngasekunene. is seated by the right hand of the Father. Igama lenkosi malibongwe. The Lord be glorified. Hallelujah. Umbhali kwenye indawo The writer says, sigwetyelwe nje now that we are justified, sigwetyelwe nje we have been justified ngokwasekuqolweni in faith. sinoxolo kuThixo We have peace with God ngayo inkosi yethu through our Lord Yesu Kristu Jesus Christ. esaba nako ngaye That through him ukungena we were made able ngobabalo. to enter through grace. Umbhali ke The writer says, asikuphela koko, it is not just that alone. akuphela koko. That's not everything. Siyazinga, We are glad. sizinga ngebandezelo. We are glad even with Ngoba siyahlupheka even when we okomzuzwana, in this little ngoba time, siyasokola even when we suffer in this short ngoba time. siyazinga. But we are boasting on this one. My Jesus. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Omkhulu Our great God, the one in heaven, osenza sihlale kamnandi ezindlini zethu. He makes us live peaceably in our homes with our wives. The Lord be glorified. Into eyintloko kwezinto ezithethwayo, The main head in abantu this is bahlangene that when people bathatha come, iinto zabo, they speak their own iindaba things. zabo. They talk their matters. Ufika emzini But when you get to a home uncokolwa and you have a conversation, ubona ngeendaba zasemnqamlezweni. they talk about the matter of the cross. Iindaba zimbi. Not any other news, but only matters of the cross. Hallelujah. Jesus Christ. Kweminye imizi When you enter some homes, xa ungenayo when you enter, apha kuthethwa ngezinto kuthethwa ngabantu. there are shops that they don't talk about. Thina siyabathandazela abantu, We are surprised. sithethi ngabo. We don't talk about people. We pray for people. We Sinombingeleli have a priest, omkhulu a high priest, ngasekunene kukaThixo. seated by the right hand of the Father. He's one. He's the one who prays for us. He's the one Osithethelelayo. who speaks on our behalf. A great high priest. Hey, Nkosi yami. Hleli ngasekunene He kwakhe. is seated by the right hand of the Father, our priest. Asihambe emthandazweni. Let's go to pray and go to Ngoba sleep, siyazi uba sinombingeleli. knowing we have a priest, Umbingeleli omkhulu. a great high priest Apha bonke. who is able to deal with all. Nguye izolo. He's the one yesterday, the same today, the same tomorrow. There's no one like him. Akekho njengaye. There is no one like him. Yedwa. He's the only one, the one we look to. Akathi uDavide. David speaks. Ndophakamisela phezulu. I lift up my eyes to the heavens, Phezulu amavela akhe. where my help comes from. Vela kuThixo My uYehova. help comes from God. Umbingeleli. We have a priest. Uba ungenayo namhlanje. If you do not have him tonight, this priest is here today. Ungamfumana. You can receive him. He is found. Umbingeleli. The priest, Akuncede. he will help you. Uyasindisa. He saves. Uyahlangula. He reaches out the right hand. Anga yena. He said he reaches them all. That all will be saved and come Uyazi inyaniso. to the knowledge of the truth. Glory to Jesus. Amen. Jesus. Indaba xa kusento mandime ndiyema. Andifuni unciphisa. I do not want to add. Ndifuna ukwandisa. I don't want to Xa multiply. sawuthandaza. When we are about to pray, Abathandekayo. brothers and my fathers, Sinombingeleli. we have a high priest. Sinombingeleli. We have a priest. Xa siyalala. Even when we go to sleep, we sleep with the priest. When we rise with him. Hawusho ikhona lesithi sihamba naye. There's a song that says we walk with him, we sit with him, Sihamba sivuka naye. we wake up with him. Hallelujah. Glory to Jesus. Amazwi bangcwele bami In eNkosini. these words, brethren, I will stop here. Ngomso kodwa indaba enkulu sinombingeleli. The greatest point, we have a priest. Indaba enkulu eyintloko. It is the major point. Intloko yethu. He is the head. Usinika indlela yokuhamba. He gives us direction. Usinika i-direction. He gives us command Singalahleki. that we may not go lost, that we will not disappear, because we in Him, Singazazi uba siphi. that we will be confused and not know the direction. Umbingeleli. We have a priest. Nika yena namhlanje. I give you Him today. Hayi zawuthi umntana thandaze. When our Father will come and pray, we have a priest. Uzakwenzani ngalo mbingeleli? What are you going to do with this priest? His name is Jesus. That's his name. God bless you. Thixo makasikelele. Yeresia. Thixo Ndiyibona ihlonolofazi. andibusise. Inkosi ibusise man. God bless you. Inkosi ibusise. God bless you. Inkosi ibusise. God bless you. Inkosi ibusise. God bless you.